จ้อเด้อครูบาเด้อ ออกงาม เอาคนน้อย คนน้อย Sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane คามีไหน คามีไหน Bhūmiṃ khette bhūmiṃ yaṃ yaṃ bhūtesañcāragā ramisāmi yakkhagandhabbanāgā virajaṃ santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ผลสุทธิมาจากการโยนุราติมาตาทั้งหลายก็ตนคือว่าพิจารณาการพูดความสุจริตบุญกินนพเคราะห์ เกิดเกี่ยวแต่ใจจวนประชาที่เจ้าราศีหากเกิดมีกำหนดแต่พระนามมากับผู้ที่กันตากันนาผู้มีศัตรูและปาปะโอจะถึงยังพ่อเมืองเป็นต้นของคุณจงเจ้าจงกาพระมรณะเป็นญาติของมึงพระปาจากที่อยู่พ่อเมืองบนหมู่โลกา ผู้เป็นสุภาพบุรุษยังมีเมตตาด้วยเวลาพระเป็นสุภาพแห่งเทวดาตังหลายและวัตถุปาปะโอหันมาถูกต้องนากันนาจัตตาสัมปนาจัตตา ผู้ที่ชื่อว่าหลวงปู่ดวงจันทร์ดังนี้เห็นทั้งผู้กายเจ็บเจ็บเจ็บผู้จะเก่งหน้ากันใจแน่นกับเก่า อันเข้ามาถูกต้องแล้วกันนาจัตตาแปลงหือหายโศกาได้อันแปลงหือหายภัยยันทิพย์แต่กังวลแปลงหือหาย เพราะในตนทุกอย่างจิตใจเชื่อผู้แก้เกณฑ์นักตาในเจ้าผู้ได้ทำต้องจัดการด้วยขอตั้งโภชนาอาหารต่างๆต่างๆกันละที่งานโภคาที่งานตั้งแต่เจ้าแก่วันของป่วยเมียลอยมากกว่าจะให้เป็นจำปฏิมีแต่เงียบไปได้กินไม่ใช่ลูกไม่กีฬามีตะกุภาและก็ตอกดอกไม้ใส่ตั้งหมากแต่ผู้แต่คำคำสละอาหารกันไว้นาขออากาศรัตนา เด็กพระกันนานาเกี่ยวตั้งหลายจุกเอากันมาเสวยทั้งพระที่ประเสริฐจุกหมู่จุกเอากันจุกจุกชำนาญแดงแดงกันละที่ไปไปหน้าจุกเวอร์ผู้ว่าอันใดผู้ใจในวันนี้อย่างดีและจุกหมู่หายเจ็บยังจุกการในอัมพาตจุกหมู่หายพยาธิในกังวลอย่าหื้อมีคนในจุกสักอย่างหนึ่งเป็นดังนั้นมีการจุกจับไปบัวไปมาโลกาเมืองโตมีจุกนักจุกนักจุกไฟนาจะไปได้โลกาเมืองโกเจนมีจุกนักจะเจียอยู่ก้าวกันน้อง ได้พญาอันเกิดแต่ของตาได้หอมตาจะกาหายอานุภาพอันใดผู้จะดีบัดนั้นตั้งใดก็บุญตั้งแต่นี้ไปไปนาผู้มือหลวงปู่พระลูกเจ้าอันใดผู้จะในวันนี้ยังมีแด่ผู้มือได้อยู่จุดสำราญจุดเมืองมีและพระเจ้าการกันแน่จุดมือได้เยี่ยมพระในเมืองคอง เขาก็จบว่ามันดีก็จบผู้จบดีที่จุติจุมีอายุยืนยืนยาวกว่า 120 ปีจึงผู้ตัวจะดีเกิดวันวาอาราม และเจ้าบ้านเจ้าเจ้าของเลี้ยงของตัวคือเงินจุอันแต่ดีดีเด็ดเด้อเด็ดพระกันนานาเจ้าตั้งหลายกันว่าจะอวยเขานั่งโภชนาอาหารและเที่ยงที่ยางปาลีกาพุทธต่างๆอยู่ตามดีแล้วจุเอากับเงินอยู่พระจันแก้วดีพระดีมันก็จะอวยจุอยู่ตกแต่ดีดีเด็ดเด้อองค์เจ้าพระนักขัตตา วิมาจานังกัจจโตอิมินาปูจาจักกะตานุภาเวนะอายุวัณณังสุขังพลังตุเตโอมนะโมจันตินัง Dvādasārāsī devatā āgacchantu dhammaṃ rājānaṃ tiṭṭhantu khippāyato bhuñjantu khādantu khādantu sabbadukkhā sabbasokā sabbarogā sabbabhayā sabbaantarāyā sabbasatthu vinassantu te. Om hu hu svāhāya. Om ekaṇamuttakahattanaṃ mahākāyaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. มหาภูตทั้งหลายต่างๆ เลยพระเจ้าพระยุคเจ้าบททะลุคุณมากมีอำนาจยิ่งกว่าจักรวาลจักรภูมิขับหนีไปในวันนี้จะเห็นและมหาภัยอันเป็นเจ้าประกวดก็จะได้มาอยู่ที่นี่เป็นที่ประชาปัจจุเมตตาและ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. มหาสิทธาวิชาคุณังมหาเตชะสรณังสวาหาย สัพพะทาสัพพะตาสัพพะโคสัพพะเกศสัพพะเวรสัพพะอุบาทสัพพะพยาธิโรคภัยเจ็บไข้ ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอให้ได้หลงดี ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอหลงดีถูกต้อง ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอมีนอกมาเรียน ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอมีเรียนลงไล่ ขอยังแย่เก็บดา ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอจะรักมาทิ้ง ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอเป็นเด็กหลงไหลมา ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอยังน้ำไหลเข้า ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอเรากลับตัว ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอรู้ไปโอกาส ขอจะมามาโยน ขอมุตโตไปในวันนี้ ขอขอบคุณเป็นรอย ขออย่าให้เป็น ฟ้า คือตกไปในวันนี้ ก็ดีกว่าใส่ตกไปในวันนี้ ที่เจ้าของใหญ่ของน้อยแต่ตกไปตามดิน ค่อยเฮือนไปตามแผ่นดิน ไปเมื่อหื้อจุ่มลงไปตาม พระอาทิตย์ไปเห็นก็หื้อจุ่มลงไปตามพระจันทร์ เจ้านอกดินของเจ้ากำลังหื้อลงไปตามพระอังคาร ที่พระเจ้าแผ่นดินจุ่มลงไปตามพระพุธ ที่ลงสงัดจุ่มลงไปตามพระพระที่ประจำ พระเดชะนกจุ่มลงไปตามพระศุกร์ ที่พระเจ้าบอกไว้สาธารณะจุ่มลงไปตาม พระจุวิญญาณกายย่อมญาณใจลงพระดีโอลงโขจุ่มลงไปตามพระราหูเกิดเป็นตกเกณฑ์เป็นไอ้สวน สัพพะเคราะห์ทั้งมวลลงไปจิตไว้เมื่อไหร่จะจิตน้ำมือลงมาก็หายแก่เจ้า ก็มองจะมาน่าจะท่าผู้มีชื่อว่าหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ในวันนี้ยามนี้เป็นเรานักกินการลงจากเมืองโกไปบนกันดูนี่มีต่อถ้าก็เมื่อก่อนวันจันทร์มงจะมาทำโผ เจ้าคุณนายชาติชาติตัวปาก็ข้อลุกขึ้นที่ทางมากับปากเข้ามา Buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ nānāvamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ. Yandunnimittaṃ nānāvamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ. Saddhānubhāvena vināsamentu. Passantu namo buddhāya vināsamentu. Paccattaṃ yadidaṃ hotu hotu svāhā. Buddho ca timanto sabbe dukkhā vinassantu. Dhammo ca timanto sabbe bhayā vinassantu. Saṅgho ca timanto sabbe rogā vinassantu. Paccattaṃ yadidaṃ hotu hotu svāhā. Imaṃ parikkamaṃ pāṭiyāmi svāhāya. วันนี้ครูบาเจ้าวัดวัดแม่วิโกน อำเภอแม่วิได้มาเคาะครูบาเป็นที่เรียบร้อย สาธุ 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 ครูบาวัดขุนเหล้ามาหรือยังครับ แป้ง แป้ง ครูบาเจ้ามายัง มาโทรหาเรา ประมูลนำสตวงมาตัวนอก เมื่อครูบาเจ้าจันทรังสี ครูบาวัดขุนเหล้ามาถึงแล้วก็นิมนต์ครูบาได้ฮ้องขวัญอีกสัก 5 นาทีนะครับ มาหรือยังผู้ช่วยแม่ เอาขันปรบมือตั้งหน้าหลวงปู่ และ ครูบาเอาเก้าอี้ไว้ให้ครูบาเจ้าวัดขุนเหล้านั่งเลย ไปเสร็จแล้วมันจะเริ่มพิธีแล้ว วันที่ 30 เมษา เมื่อคืนจะสมโภชวัตถุมงคลของหลวงพ่อครูบาใจ ศรีจิตโต เจ้าคณะอำเภอแม่วาง วันที่ 1 สืบชะตาครบ 80 ปี พรรษา 60 วัดรังสีสุภาราม เราก็ฝากอำเภอแม่วางนะครับเด้อ วันนี้ครูบาเจ้าก็มา พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูสุทธิญาณรังสี ครูบาหลงหนทางอยู่ บ้านเฮาที่ตึงหลง คุณเจ้าพอควรจะเข้าปากทางบ้านครูเอก็หลง เข้าปากทางศรีเกิดก็หลง อันนี้มาถึงสัพพะทองหลวง มาถึงเซเว่น เลี้ยวซ้าย มาถึงหอนาฬิกา เลี้ยวขวา ตั้งชื่อโพสต์วัดบ่อกับทอง ก็นิ่งหลงไปแล้ว เจ้าอธิการสิทธิ สิทธิปัญโญ หรือว่าอาจารย์ปุ้ย เจ้าคณะตำบลบ้านแม่ เขต 1 เขต 2 เนาะ วัดล้อคุ้ม เวียงแม่ เดี๋ยวเอาครูบาเจ้ายันเอาก็ได้ครับ เอานิมนต์ครูบาเจ้ายันนะครับ ครูบาของเจ้าเพิ่นมาถึงเจ้า นิมนต์หลวงปู่ครูบายัน เดี๋ยวฮ้องขวัญระบำเมืองลำปาง เมืองสังขะเถิง นะครับ ศรัทธาพนมมือเด้อ ครูบาเจ้ายันจะได้ฮ้องขวัญหมอกน้ำด้วยนะครับ ไหว้สาครูบา ศรัทธาพนมมือเด้อ ณ บัดนี้เจ้า นี่ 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 บุญละ บุญละ เออ นั่นๆ เอานี่ป่ะ อ้าว ต่อไปจะเป็นการเรียกขวัญครูบาเนอะ รอครูบาจะไป จะซ้ำหน้าซ้ำตาครูบาเนอะ Añca jayo, añca jayo, añca maṅgalo, maṅgalasambuddho. Mahātejo jayaniyo อุปมาโย คือเนียงมโนเนียงลูกฟ้าในแหล่งราชกร อาจารย์จรแจ้งเจตในห้อง เขตโหรากูกางยิงโย ขึ้นตังไปที่เป็นเกียรติสวัสดีว่า ยิ่งเทพไทยมเหสักอักษรนะ มหาสุริยะจรเตวบุตรตนใหญ่ยกใหญ่เข้าสู่ได้สี่จันตาดีใหญ่สู่จริงได้ชื่อว่าลูกมหาชัยยะราหู ไปเป็นหมู่พุทธะตัวเข้าสู่เมถุนสู่ตนปะตนอันยิ่งไวยาทิฏฐิได้มหาอุจจาระกนา โยนางาโจกังกองกงนาวานะวังลงตาผะเสริฐเลิศล้วนแม่นวันนี้เป็นที่ดีดีดีสิยา อาจารย์เจ้าสังเกตไว้ว่าเป็นวันดีสักดีวันคืนวันถูกปืนนันตามิตัง บุราศรัทธา เฒ่าแก่พี่น้องเจ้าบ้านเจ้าจองเฮงเจ้าก็มาสมาคมกันสร้างแต่งโต๊ะแปลงห้างนำมายังธรรมดานาแต่ก่อนบ่หือผลให้บุญนะ มีทั้งข้าวต้มและข้าวหนมอันปนด้วยน้ำอ้อยหวาน จะจ้อยใจดีมีทั้งบุรีหนักเหนียว สัปปะอันใดก็มี มีเสียงงาพร ผู้ข้าจักนบน้อมนมัสการขับไหว้ ยังควรแก้วแก่นไร้ตั้งตน พระลงบุญผู้ข้าขับหัวหนุนขอรับตุนมาอยู่เต้จองจอง ขอหื้อมาอยู่ห้องอาราม ขอหื้อมาอยู่ที่ศาสนา เร่งต้องเพียงว่าบ่หื้อห่าง ล้างเสียจะดี หื้อมาอยู่สวดจะดีเตียงเต้า ศรัทธาเจ้าบ้านก็มาพวงดวงลายใจสักลีเฮย ตนบุญวังเจ้าอย่าอ้างว่าจะไปอยู่หิมาลัยเทียนทองพระเนตรต้องคงจุงผู้ก็มีใจมุนดู ขอเอ็นดูพระน้อยอย่าหื้อตกต่ำก้อยลงได้ 32 ส่วนแห่งเจ้า อย่าไปอยู่ณที่แม่น้ำอันกว้างไหลต่อตามแม่สากร ต้องเสียสิ่งจนปงเป็นเหี้ยตื่นเต้นเต้นตรงที่ดังกระดิ่งโตนะ กระดิ่งสิงโสกระบือตรงแน่จัง หูเข่งนอกคงเข่งกว้างดังดงพาย มีทั้งสัตว์จังไรตัวใหญ่ยักษ์ปางจังกะกินคน 32 คน มงคลเห็นเจ้าจะอ้างว่าจะไปบ่มีภัย เจ้าอุปราชเจ้าหากจับได้เป็นทุกข์ยากอยู่เวรบนเจ้า บ่ใช่เป็นคนกล้าหาญไปนอกอยู่ตั้งสองสอง สอสอสะแบ่งหากินตาหนักเป็นตนมี ถ้าลงสิ่งเท่ายาว ใส่บ บ่เศร้าเตียงใด หลังจากกองที่ใดยิ่งยากกระทำเพียรหมื่นบาทเต้า ภาวนาอยู่ห้องพระเตศน์ต้องที่ลงตองนะ บัดนี้นะผู้ข้าขออัญเชิญ สักสิบสองขวดมุกตองให้เจ้าจุกจักมา นอนเรียกจงสุงสละอาดอันมีจากนิวาสผู้คนจุกจักมาหนุ่มนวลมงคลนะเซลเลี้ยงพระแก้วทรงใสแสงอันจันเซลและแปง ถูกท่านอันศรัทธาเจ้าบ้านหากเอามาตานเป็นที่สำราญตึงซึ่งอึงนึงนั่งเนี่ยนอนนะ งานเดินดวงที่มนต์เจ้าคำเฮ้ย ที่ไว้เงินมาดูลงใจดังใหญ่กว้างน้ำแต่ใจสมาบุญสุปานเลี้ยงเจ้า ได้สร้างยาวยานนากว้างคือได้อยู่จังปารมีคำมีลาแปดดีพระสุจิตที่เลิศนะโท คือสมบัติโนเจ้าสร้างคือได้เป็นเจ้าจ้างอยู่สร้างหอลงคำบุญเจ้านำสมสำคือเจ้า ได้นั่งเต้นเตียวตีสนะธรรมข้าขออัญเชิญ สักสิบสองขวดสายใจที่ราชเจ้า จุงจักมานุ่งผ้าย้อมฝาดกับกำปน คณะผู้กล้ามัดมาลักขัดอกแห่งตนเจ้ายังบ่หมุนมองสมโศกเศร้า ใส่สองมีวันนาสีผ่องใสเรียงงามเรียงเรียงนวลนวลพอนวลพอก็ตื่นสาที่สมควรองค์น้องเจ้า อย่าละยังกุฏิอยู่ อย่าละตังหมู่พระน้อยและจิตโยม อย่าพาลงละวัดเจ้าหากกินโวย บ่มีไผจักมาขอโกยอุปถากวัดเจ้าหากลูกฟัง บ่มีผู้เป็นกำลังมาแต่งสร้าง ว่าแต่ฟังก็หากจักหมุนมองมีบ่มีไผจักมาจีตัด จักไว้เลี้ยงเงินเรานั่งไว้พระเจ้าอาปนา ในราตรีญาณยังคำว่าแก้วเจ้าก็สั่งประการแบ่งมือวานทุกคำเจ้าจิตโยมเจ้า เจ้าหากยอมเป็นในบริเวณของเวทาเดชขันธ์คือพระมหาธิปเจ้าแต่เดิม มนุษย์จะคิดจงการทำกันนี้ตกไว้บนหลังมือก้าวหน้าแข็ง มือแห้งมือแห้งมือได้ผักได้ชนะฉันดึงดึงดึง ข้าเชิญชักถูมือได้ปิดทิ้งไว้สาแก่คน ได้ตีบรรดาทั้งหลายเจ้า โอ้ นี่มุนอย่างที่เจ้าคนพระเจ้ามาถึงก็ถูกกับโอ 10 ปี เบิกไปที่อื่น 10,000 ปี เบิกไปที่ไหน เบิกไปที่ไหนแต่ใด คือให้ได้เทศนาธรรมพวกพระนักธรรมทั้งหลายที่ได้อยู่กับอยู่พุทธศาสนา ขออำนาจจากเจ้าจะพากับตุ่มกับหัวตั้งแต่วันนี้ไปหน้า เมื่อกินข้าวลำบาก เมื่อกินหนักลำใจ ข้าวลำนับลง ผู้ลำจะขอเงินเป็นโลก ตอนนี้ครูบาเจ้ายัดให้เอาเข้าของมัดมือครูบาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่เทียนชนวน จุดเทียนชนวนเริ่ม ก็ 10 โมง 9 นาทีแล้ว นะครับ ครูบาเจ้ายัดได้มัดมือ Āyu, devā āyu, brahmā āyu, mahābrahmā āyu, isi āyu, mahāisi āyu, phuṭṭhi āyu, mahāphuṭṭhi āyu, purisa āyu, mahāpurisa āyu, cakkavatti āyu, mahācakkavatti āyu, buddha āyu, mahābuddha āyu, paccekabuddha āyu, arahantā āyu, sabbasiddhivijjaṃ dharaṇaṃ āyu, sabbalokacariyañāṇaṃ āyu, etena āye etena saccavajjena tumhaṃ suvatthi hotu. เจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวน ไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านพระครู พระครูบาเจ้าดวงจันทร์ เขมรโต วัดมะกับตอง ได้ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ศรัทธาประนมมือเนอะ อ้าว ครูบาไปตามเทียนให้เพิ่นเว้ย เอาผ้าให้มันก่อน อ้าว ครูบาเจ้า เอาครูบาไปตามเทียนก่อน เวลากระชั้นชิดนะ ผู้ช่วยแม่กับหลวงปู่ไปตามเทียน ศรัทธาสาธุชนประนมมือ หลวงปู่ตามเทียนเล่มที่ 1 บูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้า บูชาพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้า ธูปสามดอก บูชาพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใจดีคือพระพุทธ ใจบริสุทธิ์คือพระธรรม ใจงามคือพระสงฆ์ พระพุทธช่วยนำ พระธรรมช่วยแต่ง พระสงฆ์ช่วยแจ้ง ตัวเราคือแหล่งกำเนิดความดี และนิมนต์หลวงปู่มานั่งก่อน จะไหว้พระเข้าศีลสุมาแก้วทั้งสาม และจะได้ตามเทียนมงคลต่างๆ ต่อไปนะครับ เอาครูบาพี่มานั่งที่เดิมนะครับเนอะ บัดนี้เราจะไหว้ยังพระโบสถ์ พระบาท พระธาตุ พระธรรม พุทธปิปาสาธุเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อย ณ วัดป่ากับตอง กล่าวนันทรวิเศษ ณ บัดนี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. สุมาแก้วทั้งสามด้วยกันเนอะ Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmimaṃ munirājasesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathā pare yathā purahe yathā akusale, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghatesu tiracchānesu atīte vā paccuppanne vā āge vā yadi vā raho vā kāyena vā vācā manasā vā pamādaṃ akāravaṃ vā ākāsimaṃ disvā yathā dhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upatthāya accayaṃ accayanto paṭiggaṇhantu khamantu sabbadosaṃ. Ayādisaṃ parisānā punevaṃ karissāma. Santi Dosaṃ dassanti ca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. ขันขอศีลเกณฑ์ที่หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลยุวาเขต 1 ครูบาวัดพระกับทองนะครับเนอะ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. เจ้าหน้าที่เตียนแท่นสังฆภัณฑ์เจ็ดเล่มตามกำหนด จะเจิญคนเจ็ดคนตามเกียรติชั้นบนไว้ก่อน เลขที่หนึ่ง แม่หลวงถนอมจิต อินทวงศ์ ลุกเลยครับ คุณพ่อวิเชียร บัวโย คุณโนติยา ภัทรประสิทธิ์ ไปเลยครับ คุณแม่อุไร ขชา คุณศศินา อั้งตระกูล คุณอภรณ์ อินสา คุณพ่อสุวรรณ ศรีไกร เจ็ดคน เข้าไปตามเลยครับ ลุกเลยครับ แม่หลวงถนอมจิต คุณพ่อวิเชียร คุณโนติยา คุณแม่อุไร คุณศศินา คุณอภรณ์ คุณพ่อสุวรรณ ไปตามแล้วออกมาเลยครับ กราบเรียนคือเจเล่นมาอยู่หน้าบ่อครูอ้วนไปเลย แล้วเรียนวิปัสสีที่ไหนที่หน้าพวกเรา จะต่อไปจะกราบเรียนพระพุทธวิปัสสี คุณธนกร ธีรคชานันท์ ไปตามเด้อ คุณธนกร ธีรคชานันท์ ไปกราบเรียนพระพุทธวิปัสสีหน้าพระเจ้าเด้อ ให้กราบครับ เดี๋ยวบอกเอาเลย ที่บอกไปเลย บอกเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกเพิ่นเลย ไปยืนอยู่เขาบอกเพิ่น แล้วก็มาเพเด้อ ไปกราบมงคลซ้ายขวา ต่อไปจะจุดมหามงคลซ้าย เล่มไต้ธูปเทียนชัยเนอะ คุณสิริวรัญญา คงพิพัฒน์ มาตาม เล่มขวาทางทิศเหนือ ด็อกเตอร์สุรัชนี ศรีใย มายืนก่อน ยืนก่อน ยืนขึ้น ยืนขึ้นก่อน ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืน เทียนจำนวนมานี่เลยนะคะ เทียนจำนวนตามมาเป็นเนอะ อันนี้เทียนจำนวนแม่ปีหน้าแปดชนะเล่มเนอะ มันโบยเดี๋ยวหน่อย แต่เล่มเดียวนี่พวกเราบ่ายโมงมันเหลือเที่ยววิ่งอะ ทุกอย่างเอาห้าเล่มมันจะโวย แต่นะ พิธีเนี่ยพวกปีมันกระชั้นชิด มันจะช้างาน ใส่วิปัสสีก่อน พอเรียงตามวิปัสสีเลย อธิษฐานโดยหนึ่งเล่ม แล้วเจ้าหน้าที่มายืนหน้าก็โอ้ย ปีหน้าเอาห้าเล่ม เทียนจำนวนมา คุณสิริสรัญญา พงษ์พิพัฒน์ กราบเลยค่ะ อธิษฐานจุดเลย ยืนขึ้น ยืนขึ้นจุดเลย หนึ่งเล่มจุดเลย ไปส่งเทียนให้เจ้าหน้าที่ แล้วก็ถูปนมมืออธิษฐาน เจ้าหน้าที่กลับเลย อธิษฐานนะครับ ไปเลย ด็อกเตอร์สุรัชนี ศรีใย มหามงคลขวา และส่งให้เจ้าหน้าที่ อธิษฐานเลยนะครับ ไปนั่งที่ ต่อไปจะตามเทียนขันธ์ห้า เอามือครูบาเจ้าลงจันถาม แล้วครูบาวัดปู่เจ้าจะขึ้นขันธ์ห้าฉบับย่อ แต่ที่ครูบาเจ้ายัดในปัดข้อของขวัญย่อแล้ว ครูบา เนี่ยครับ ขันธ์ห้ามาครับ ขันธ์ห้ามาครับ ครูบาเจ้าเป็นคนถาม ปูชาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า สมถะวิปัสสนากรรมฐาน และครูบาอาจารย์ผู้ศีลธรรมกรรมฐาน เอาไมค์ครูบาปู่เจ้าเลย โอ้ยโว้ย เอาไมค์ครูบา ไมค์ครูบาที่ไหน ไมค์ในเตี้ย เอาไมค์ครูบาครับ ไปเตรียม ไปเตรียมนั่นเลย จะโค่น จะคว่ำพอกัน เอาไมค์ไหว้สาครูบา อันแรกถวายไมค์ครูบาปู่เจ้าเลย ไหว้สาครูบาฉบับย่อเจ้านะ ศรัทธาประนมมือ Sambodhimāgañciṃ vā anantañāṇo no lokuttamo, taṃ paṇamāmi buddhaṃ, taṃ paṇamāmi dhammantaṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Sādhu sādhu okāsa. ข้าแต่พระติรัตนตรัย จงหันแผ้วพระแก้วเจ้า ทั้งข้าหมดข้า และข้าพันจราเจ้าแก้วมาจำพวก อันนี้พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระพุทธบาท พระเจ้าเจดีย์ สมัยสรีมหาโพธิวงศา อันนี้พระสัตถาสัพพัญญู พระพุทธเจ้าเป็นเค้าเป็นประธาน โปรดบำเพ็ญสัมมาสัมโพธิญาณได้สี่อสงไขย ปาแสนมหากัปจึงได้ตรัสปัญญากับพระหมู่อันนั้นนั่งเหนือบัลลังก์ คือแท่นแก้วปากแผ่แล้วผู้มีคนมาน ส่วนว่าอาจารย์ให้วันนี้ก็เป็นวันดี สติทุกขมังคลาอันวิเศษ เหตุว่าเป็นวันเดือนเจ็ดเหนือ แรม 11 ค่ำ ค่ำก็เป็นวันพระที่ 24 เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 ได้มาจุจอดต่อถึงอันเป็นวันมังคลาอันประเสริฐ คล้ายวันเกิดท่านครูบาเจ้าหลวงจันทร์เขมรัตโต อาเป็นเข้าพร้อมกับโดยอันเทวสิงห์โยมเจ้าผู้โตโหดแห่งห้องปันออกมามีศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย มีแก่วัดอาจารย์กรรมฐานศรัทธาลูกศิษย์ลูกหานานานิสา ต่างก็ได้พากันสรุปคงไว้ ตกแต่งเป็นของมันมายังมีอันที่พุทธสุขาราชาลงของประกอบของให้เราเรียนมาจำกันไว้เมื่อค่ำ วันเป็นห้าโอทาโภชนะสาธุงานคารวะยังพระปัญจรัตน์เจ้าแก้ว งานยังพวกหลอนว่าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาอุปาทั้งหลาย ได้ประมาทอาการวะธรรมกรรมสามสิ่ง คือว่ากายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ในอริยปทาทั้งสี่ รู้แจ้งดีได้กระทำอันก็ดี รู้แจ้งดีได้กระทำอันก็ดี ก็ขอกับกาย เป็นนาทีวิปากโกอโหสิกรรม จะได้เป็นนิวรณธรรมกรรมนั้นครับฉะนั้น หนทางไปสู่คำว่าเทศกาลสำเนียงจังการนั้นอยู่จะมีวันนี้จะพระสังฆเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มากระทำพิธีมังคลกรรมเสกสองนำพวกผู้มงคลเรียนท่านครูบาเจ้า อายุได้ 86 ปี ได้วัตถุมงคลทั้งหลายมาตั้งไว้สันฐานทางพระวิหาร วัดมหาพรหมในวันนี้ยามนี้เพื่อจะปลดปลดเสกคำเปิดเป็นเทศพิธีบุญบารมีพระมหิทธาสุตะ ขอให้มาบังเกิดประวัติเกิดละครของข้าพเจ้า พระเจ้าชนะพระพุทธเจ้า ก็ขอให้ได้อยู่เย็นเป็นสุข คือได้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของวัดของวาของศาสนาพระเจ้า ยืนยาวยืนโมดยาวะจีวังศรัทธาทั้งหลายมาร่วมกระทำบุญคือการพิธีมังคลกรรมวันนี้ยามนี้ก็ขอให้ประกอบไปด้วยความสุขสวัสดีมาบังเกิดกับตนกับตัวกับครอบครัวของบ้านกับครอบครัวกับเพื่อนกับเพื่อนกับพี่ คือสมดังกำลังกำพาละนาบุญจะมี ยังแท้นิพพินามามิ ทุกขังคุณาสาคลัง ตังนามามิ ธัมมังมุนิราชเตสิตังนามามิ สังฆังมุนิราชสาวกังนามามิ กัมมัฏฐานังนิพพานังสัพพุปัญญานามามิ กัมมัฏฐานะกายกัจจริยานิพพานังมัตถุเตสกัง อาจโยโน ภันเต อัจจกัมมา ยถาภะเล ยถามุนะเห ยถาอะกุสะเล เย มะยัง พุทธะธัมมะสังฆะกัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานะ นวะนิทานะ อาจโยโน ภันเต อัจจกัมมา ยถาภะเล ยถามุนะเห ยถาอะกุสะเล เย มะยัง พุทธะธัมมะสังฆะกัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานะ กายกัจจริยาสังฆะเตสุ ปัจจุปันเนวะ อวิวา ยะติวา ระโหวา กาเมนะวา วาจานะวา มะนะสสะวา ปะมาทังวา Agāravaṃ akāsimā disā sabbā dhammā matikāro tesaṃ no bhante utati ratanattayasaraṇaṃ mettaṃ pāṭighasaññā ācayagāmaññato paṭiggaṇhantu sabbaṃ dosaṃ khamantu no. สาธุ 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 ต่อไปจะตามเตือนใจนะครับเนอะ ไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโกศลพิพัฒนคุณ ครูบาเจ้าสนอ กันตสาโร ได้มาเจิมเตียนใจแล้วก็ตามเตียนใจ นิมนต์ครูบาเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เตรียมกระแจจานอย่างอื่น เวลาดับปืนก็ถือเจ้าคุณวัดป่าดับ ไหว้สาครูบาวัดกุดเต้าจะได้นำพระเจ้าพระสงฆ์สวดพระคาถาตามเตียนใจตามอริยประเพณี บาเจ้าวัดกุดเต้า มักบุญตุนเต้า ไหว้สาครูบาเจ้าสนอ กันตสาโร เจิมพุทธคุณ 56 พระธรรมคุณ 38 บ้านกองของวงเวียนเนิ่ง ผู้อะไรไฟพระเนียงก็เกียมไว้ก่อน ฟังพระครูจะสั่ง ไปฟังตีตะลึง ครูบา ตีนคำปิวอีก Itipiso svākkhāto supaṭipanno บ้านกองของวงเกียมไว้ก่อน ผู้อะไรไฟพระเนียงหลังกลางเด้ง ผู้อันปัญญาที่อยู่ในประกับทองน้อยเฮานี่ ได้ให้เต็มที่เนอะ สดาก็สาธุ สาธุดังๆ ฝ่ายฟังอารมณ์เรื่อง นี่ก็ตามเตียนอยู่ สามเตียนอยู่ เจ้าหน้าที่เทียนชนวนถวายครูบาเจ้าสนอเนอะ เดี๋ยวก่อนเกียมไว้ก่อน ครูบากำลังจะปิดแผ่นทองคำเปลว คนไทยว่าทองคำเปลว คนเมืองว่าคำปิ๋ว ครูบาเจ้าสนอนี่ก็เป็นพระครูบาอาจารย์ที่โด่งดัง วันนี้จะตามนั้นเนอะ ไหว้สาครูบาวัดกุดเต้าโชว์ ผู้อะไรไฟพระเนียงบ้านกองเฮเนอะ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca ite taṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbā sotthī bhavantu te. สาธุ สาธุ ลงกอง ลงกอง ยุติเนอะ เจ้าหน้าที่ เกียมเตียนไว้เนอะ จะตามเตียนธาตุทั้งสี่ สี่ท่าน ปฐวีธาตุดิน พวกกำนันถนัด สิงห์คำ ธาตุน้ำ ด็อกเตอร์มนตรี พรหมวรรณ ธาตุไฟ คุณยง ธีรยุทธ ชัยวงศ์ ธาตุลม คุณนฤเบศร์ ศรีวิชัย สี่ท่าน ปฐวีธาตุดิน อาโปธาตุน้ำ เตโชธาตุไฟ วาโยธาตุลม ตามสี่แจ้งวัตถุมงคลเนอะ ธาตุทั้งสี่ แล้วก็ตามเตียนน้ำพระพุทธมนต์ทุกเล่มเนอะ ก็คือคุณพัชจิรัน อุดมพันธ์ พัชจิรัน อุดมพันธ์ ตามคนเดียวเนอะ ทุกเล่มที่มีเตียนน้ำมนต์ ศรัทธาประนมมือเนอะ เอาฝ่ายหลวงฟังเอาลงเด้อ ว่าก่อน สาธุ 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 สามเส้นมัดเจ้า เก้าเส้นมัดข้า ห้าเส้นมัดพญา เจ็ดเส้นมัดเอาศรัทธา ประกับทอง สัพพะทอง รวย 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 เฮง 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 120 เนอะ เอาลงเนอะ เอาลงใส่หัวเลย น้าแม่เกียมตามเตียน เก้าตุ่นที่ครู วทนาไปเนอะ มเหสา พระนางพรหมเป็นพระภาวนาจารย์ นอกนั้นจำเริญพระพุทธมนต์ธรรมจักร ถ้าเวลาน้อยก็นิมนต์ผู้มานั่งนะเนอะ ถ้าเวลานักก็มาเต็มที่ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya dhammacakkappavattanasuttaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya dhammacakkappavattanasuttaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya dhammacakkappavattanasuttaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette bhummā cādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā manussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā Devānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññisattā devā manussāvesuṃ. Asaññisattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca pūraṇo obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmanto koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva anuggahotīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Koṇḍañño vappo bhaddiyo mahānāmo ca assaji ete pañca mahātherā pañcavaggī vuccare. Tesaṃ pure aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa dhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpa pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Niṭṭhitaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni karaṇīyo kāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yamupayutā mānasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ cena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavā nimokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī ti. Moraparittaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitaṃ moro pisā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāna maddhārasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho pati patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo ca pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā dhammaṭṭhitānaṃ āsi vasantā me sakiccena. Samāsabhutapañjare vātapittādi candata bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tijāyapañjarapāṇaraṭṭhagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājagaṇe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Indā jātā devā jātā brahmā jātā mahābrahmā jātā isī jātā mahāisī jātā munī jātā mahāmunī jātā purisā jātā mahāpurisā jātā cakkavattī jātā mahācakkavattī jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjācaraṇā jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ hulu hulu svāhāya. Indā jātā devā jātā brahmā jātā mahābrahmā jātā isī jātā mahāisī jātā munī jātā mahāmunī jātā purisā jātā mahāpurisā jātā cakkavattī jātā mahācakkavattī jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjācaraṇā jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ hulu hulu svāhāya. Indā jātā devā jātā brahmā jātā mahābrahmā jātā isī jātā mahāisī jātā munī jātā mahāmunī jātā purisā jātā mahāpurisā jātā cakkavattī jātā mahācakkavattī jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjācaraṇā jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ vipattipaṭibāhaṃ ca. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ hulu hulu svāhāya. Bhejjajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadā vīti catupañcasatadinnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadhanaṃ dadantu te, jīvitadhanaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Jīvitadhanañānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadhanañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhanaṃ uttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nittayyaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Iddhimatideso jayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena tānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyāya paramā lābhā. samayati nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. วันนี้สหภาพภาวนาจารย์ได้ถอนสมาธิธรรม และประพรมน้ำพระพุทธมนต์ใส่วัตถุมงคลเรียบร้อย ต่อไปจะดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย ดับเสนียดจัญไรออกจากวัดประคับทอง คือครูบาพุทธิจำเริญเป็นที่ไว้ที่สา เมื่อตะกี้ครูบาเจ้าสนอง กตสโร เป็นผู้จุด แต่ไม่สามารถเป็นผู้ดับ ในนามคณะสงฆ์ ไหว้สาท่านพระครูโสภณ บุญโญภาส ครูบาเจ้าบุญต่อ อุปละวัณโณ เจ้าคณะตำบลหาดแก้ว เจ้าอาวาสวัดศรีสว่าง บ้านควนงัวลาย เมตตาช้างหางดง หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ รับปู มือขวาเก้าใบ มือซ้ายเก้าใบ จุบน้ำมนต์เรียบร้อย ครูบาเจ้าบุญต่อจะได้ดับเทียนชัย พระเจ้าพระสงฆ์จุตนจุองค์ สูตรพระคาถาดับเทียนชัย พุกตะไลไฟพระเตียง ปาดคล้องของวงคณะ ธนรัตน์ศีล แห่เนิง Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย วัดประคับทองเจริญรุ่งเรือง ใครผ่านไปผ่านมาก็ได้มาไหว้สา ลงกอง ลงกองเนอะ อาจารย์ โยงน้ำขมิ้นส้มป่อยเนอะ ศรัทธาไหว้เนอะ เป็นเดือนเนอะ Ahaṃ vandāmi sabbavatthutānaṃ, sabbadosaṃ khamatha me bhante. สาธุ โอกาสะ ข้าแต่สัพพัญญู เครื่องควรทาน ทั้งหลายหลากพร้อมทุกปางนานา บัดนี้สมณะศรัทธา ท่านครูบาเจ้าดวงจันทร์ เขมรัตโต ครูบาวัดประคับทอง เป็นเก๊าเป็นประธาน พร้อมโดยท่านพระครูวิชาญธรรมานุโยค เจ้าคณะตำบลยุวาเขต 1 เจ้าอาวาสวัดประคับทอง เป็นเก๊าเป็นประธาน พร้อมโดยอันเตวสิโยมเจ้าจุตน จุองค์ องค์คนแห่งห้องภายนอก อาจารย์วัด แก่วัด เลขวัด ลำวัด ไวยาวัจกรวัด และศรัทธาวัดประคับทอง ชุมชนบ้านศาลา ทุกหลังคาเรือน และลูกหลานครูบา ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังธูปะปุปผาราชา รวมดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเทียน น้ำสุคันโธทกะ อัมพิโลทกะ เพื่อว่าจะมาขอสุมายังสัพพะวัตถุ ทานะเจ้าทั้งหลาย หื้อกลายเป็นนันทิเวชปะโก อโหสิกรรม อย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่กล้า อันห้ามทับหนทาง จักสู่สวรรค์ชั้นฟ้า และพระมหานิพพานนั้นอยู่ จะมีกายตวเร วจีตวเร มโนตวเร สันติจะ อสันติจะ ปมาทโทสัง ปัจจุปันนโทสัง สัพพังโทสัง ขมันตุโนติ รัตนัง อันว่าแก้วเจ้าทั้งสาม ประการนี้นาเลย ดียิ่งยอดดีกว่าแก้วในโลกราชกร เต็มว่าแก้วแก้วโพนแสนหา มันก็บ่เต้าแก้วเพชรก้าสามดวง Suṇantu bhonto devā saṅghañño ไหว้สาเทวดาเจ้าหมื่นโลกจักรวาล มีวัตเทพ ภัตตเทพ 500 ตน นางสาพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ เมืองเจียงใหม่เป็นเก๊าเป็นประธาน นางสาเสาอินทหิน ลำเวียงเจียงใหม่ ตังกำแพงเวียงจันทน์ในและจันทน์นอก ตังขีณโหนไตเมืองแม่ตาช้าง หางดงเทวดาเจ้าฮักษาวนาราม น้ำบ่อหลวงเวียงแม่ เวียงสันป่าตอง เวียงปันนาตากาศ พระบาทยังดี พระธาตุตรงโต พระบาทล้องหอ วัดทุกวัดในตำบลยูบ่า ตำบลเทศบาล ตำบลยูบ่า เทศบาลตำบลสันป่าตอง และฮักษาวัดหมากคำทอง วัดสารา มาปัตตาอนุโมทนา เนื่องในงานทำบุญอายุวัฒนมงคล พระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาเจ้าดวงจันทร์ เขมรโต เจริญอายุวัฒนมงคลครบ 86 ปี พรรษา 66 ย่าง 87 ในวันพรุ่งนี้ ในอังคารราธนาพระสังฆเจ้า มานั่งปรบเป็นพระพิธีกรรม และเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรเป็นที่เรียบร้อย 39 รูป วันนี้จะได้ลบเวรเกณฑ์ทานถึงแก่ปฏิทไลย รัตนาผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ มีธรรมะเมตตาอ่อยนา ปฏิฆาหะ รับเอายังวัตถุไตรยทาน สังฆทาน จตุปัจจัยไตรยทาน ภิกขาหารสหปริวารทั้งหลายทั้งมวล สมณะศรัทธาและโมกขศรัทธา ก็ขอแผ่บุญแผ่ เป็นเก๊าเก๊าเจ็ดขกูล เป็นแดนแสนเจ็ดขกูล เป็นขนาดเถิงแก่ปู่แฉะเจ้า ย่าแฉะเจ้า สุเรวฤๅษี พญาวิวอ พญาสาเกต ในธรรมิระคุณหลวงอลังกะ อันเป็นใหญ่แก่ราษฎร์ในเมืองล้านนาเจียงใหม่ หางดงสันป่าตอง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย บุญกินบุญทานและอภิบาลขององค์ครูบาเจ้าดวงจันทร์ เขมรโต คือครูบาแป๊ะผีไปบน แป๊ะคนไปลุ่ม ปากใส่ขกูล ขกูลน้อมนาปากใส่คา ขยอมือว่ากล่าวแก่พระภิกษุสามเณร และศรัทธาทั้งหลาย คือเขาเจ้าเหล่านั้น สิโรราบขาบไว้เป็นที่ฮักใคร่ แก่คนและเทวดา พระอินทร์หันก็ชื่นชม พระพรหมหันก็เมตตา เทวดาหันก็คุ้มครอง ศรัทธามาร่วมงาน หิก็หื้อปันมา หาก็หื้อปันได้ ดูตังกิน ดูตังไว้ ดูตังใจเททาน เงินหมื่นจะได้ขาดแคลน เงินแสนจะได้ขาดบ้าน เงินล้านจะได้ขาดตัว ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน ยวะหยอดลงบานศรัทธาอยู่คนคน Niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. นะโม พร้อมกันเนิ่ง กล่าวคำถวายภัตตาหารเพลและครัวกินครัวทาน ว่าพร้อมๆ กันไปเลย ไม่ต้องว่าตามนะ ว่าพูดเดียวกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ว่าพร้อมๆ กัน Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับอาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ดังถึงเมืองอินทร์เมืองพรหมพุ้นเน้อ รายชื่อเน้อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดป่าทิศ ที่อื่นไม่ได้มา เพิ่นเอาบอกผมวันเนอะ ท่าน สส. สุรพล เกียรติชยากร ก็ไม่ได้มา ขอเรียนเชิญคุณเกษม ดวงวิโรจน์ ตานเนอะ ตานหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่วาง ท่านด็อกเตอร์สุรัชนี ศรีใหญ่ ครูบาสนอ คุณพ่อวิเชียร ปัญโญ ครูบาวัดพงษ์ท่าข้าม แล้วก็คุณธนากร เดชนิทาน ครูบาวัดกุเต้าเนอะ คุณพัชจิรันตาน ครูบาตั๊กเมืองปาย แล้วก็คุณสิริกร กาสุยะ ตานหลวงพ่อพิชัย แม่สลา คุณแม่อุไร ขจา ตานครูบายัด แม่พิษ คุณศาสินา อังตระกูล ตานครูบาเจ้าบุญทอ หางดง คุณศาสินา อังตระกูล คุณพัชรี ศรีสองศรีโย คุณอภรณ์ อิสา ตานครูบาเจ้าดวงจันทร์เนอะ นอกนั้น พี่ตามเตียนตะกี้ครับ เข้ามาเนอะ นั่งเลย เฉพาะรายชื่อเรา คุณจะมาบอกผมว่า เฮ้ย รายชื่อจะมาเพื่อผมได้ ไม่ใช่ไง เข้ามาเนอะ เจ้าภาพเข้ามา นางสาวจุฑารัตน์ คำแสน นางสาวเปมิกา พุทธิปิญโญ นางพิกุล สามน อุติทัศน์ เข้ามาเนอะ นางสาวยุรนันท์ คุณนฤเบศร์ คุณธวัชชัย คุณนพดล คุณสุธีวัฒน์ คุณสัญญา คุณปทุมพร คุณเจษฎาพร พุทธพวง สิบตำรวจเอกหญิงทันทิพย์ โกศรีสิริกุล ปลัดเทศบาลยุวา พ่อกำนันธนัท สิงห์คำ คุณนางรัตตาศรี คุณอภรณ์ จันทร์คำ คุณอากูล จันทร์แสง แม่สมบูรณ์ พงษ์ทิพย์ เข้ามาเนอะ โอเค โอเค ส่งมาเลย ส่งมาเลย สี่ ประเคนเสร็จ กลับมานั่งที่เดิมนะครับ หมอหล่อก็มายืนเต็มจอพุ่น เหลืองมี จ้อย ที่หนึ่ง ที่หนึ่งครับ กำก็ที่หนึ่งก็อยู่ ครับ เดี๋ยวลูกเขา ไม่ มันเขียนมันลง เขียนแล้วก็กด เนี่ย มันก็เขียนไปก่อน สั่งไว้ สั่งไว้ปุ้น เจ้ามันเยอะ ด็อกเตอร์กุจาร ญาติธรรมทุกท่านเข้าประเคนครูบาเป็นที่เรียบร้อย กลับมานั่งที่นั่งเดิม หาน้ำยาเนอะ เวลากระชั้นชิด ทุกท่านประเคนด้วยความเคารพนอบน้อมบูชา ต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าทุกรูป ด้วยคุณงามความดี ไหว้สาหลวงพ่อครูบาวัดป่ากับตอง เจ้าคณะตำบล ในนามคณะสงฆ์ขึ้นยะถาเลยนะครับ ไหว้สาหลวงพ่อขึ้นยะถาเลยนะครับ หลวงพ่อวัดป่ากับตอง ท่านพระครูพิสารนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. โบราณล้านนาเจียงใหม่ สันป่าตอง ป่ากับตองบ้านเฮา หื้อมันครบองค์สาม อันได้หื้อตานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา วันที่ 2 เมษาเป็นวันเสด็จพระราชสมภพ คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ 6 วันจักรี และวันนี้วันเกิดครูบา ไหว้สาพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป พ่อแม่ศรัทธาทุกท่าน มือขวาซ้อนมือซ้าย เจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล พระกุศลและบุญกุศลถึงครูบาเจ้าดวงจันทร์เนอะ ประพฤติปฏิบัติของครูบาอาจารย์ ณ บัดนี้เงียบนะครับ ไปเดือดเนอะ เงียบนะครับ พอควรแก่เวลา ประนมมือขึ้น ครูบาอาจารย์บอกว่าภาวนาน้อยนิด หมอกไก่ก้มกินน้ำ ช้างกระดี่งู งูแลบลิ้นก็ได้บุญแล้ว Idaṃ yaṅkiñci เวลามันคลาดเคลื่อนถึง 11 โมงครึ่ง แล้วพิธีนิมนต์พระสังฆเจ้าทุกรูปขึ้นฉันที่ศาลาหอฉันครูบาทางใต้วิหารหลวงนะครับเนอะ เฮาจะวันตาน้อย พระมหาเถระ นะแม่ เอาไมค์ให้ครูบาเจ้าดวงจันทร์ มัชฌิมเถระ อนุเถระ สามเณรทุกรูป ทั้งอรัญญวาสีวัดป่า คามวาสีวัดบ้าน ในมณฑลพิธีนี้ อาวุโสสูงสุด คือครูบาเจ้าดวงจันทร์ เขมรโต ย่าง 87 ย่าง 67 พรรษา เอาไมค์ครูบาเนอะ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Sādhu, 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 ส่งเทวดาเด้อ นิมนต์พระสังฆเจ้าถ่ายรูปหน้าวิหารเหมือนทุกครั้งนะครับเนอะ ไหว้พระสังฆเจ้านั่งบกทุกรูป ขโยมวัดต่างๆ ขึ้นมาอวดดานเนอะ โอ้โห อวดขึ้นมาเนอะ Ui, lok mơ cả. Lăng hoa lăng cả.